Peb tua nyuj noj peb caug. Tsev neeg VTK yuav noj tsiab no na. Ces xyoo no tua nyuj noj tsiab na. Ua li lawv cov uas cem cem hauv YouTube tib co pab tham tuaj hlais nqaij xwb na. Tib co pab tham xwb na cov no. Nej yuav noj rau thaum twg? Nyuj noj tsiab tag kis na. Hnub no yog hnub vas thib 12 tsaus ntuj lub 9 hli. Ces tag kis los no ces yog lub 9 hli vas thib 13. Ces lub 10 hli vas thib 13 ces tuaj nrog peb noj peb caug lawm. Nqaij ntau kawg na. Mi pas taws thiab, pob tam taws li no, mi pas taws no thiab mas kho siab kawg. Zoo nkaus li lub caij mus nyob hav fab thiab. Kho siab, kho siab li. Are you okay? Peb lug rau no seb Ntsuab. Peb ci nqaij hnub no peb tuaj tua nyuj tag kis peb ua party rau VTK no, peb ci nqaij noj. Nej cov uas tsis tau tuaj nrog peb tua nyuj yog nej tsis laib nqaij ci noj lawm, tag kis nej noj cov hau xwb, ho noj nej tsis laib nqaij ci lawm. Noj cov tshiab tshiab ntawd lawm yog. Peb noj cov nqaij tshiab tshiab ntawd, cov tshiab tshiab thiab peb xaiv cov uas qab qab ci tas os. Peb los rau nram no saib neb na, ob tug niam tsev. Tsev muag thiab laj quav nyuj tas. Lwm hnub thiaj tau saib lauj. Laj quav nyuj tas, wb tsis hais rau nram ko lawm. Tsuas nees nkaum lub xyoo los tsis muaj na. Peb tuaj tua tus nyuj no noj. Peb caug na, yog kawg cas nkawd tua pub peb noj peb caug. Hnub no yog hnub lub 10 hli vas thib 12 yom. Es peb noj peb caug vas thib 13 na, es peb tuaj tua hnub Friday ua ntej, es peb yuav coj mus faij, peb yuav noj na. Ua tsaug rau puab txhawb tsa thiab txhawb tsa. Tus nyuj no rau peb noj peb caug thiab muab nyiaj rau nkawd, nkawd tsis kam yuav thiab os. Peb mam coj pais noj thiab yuav qab os, rau qhov tus nyuj no nws cov roj raj raj. Ua nqaij na, yuav noj ua tsiab na. Hnub no yog ua yawg Txawj Xav tsev nyuj na. Ces yawg kuj muab yawg qhov xub xam thij no rau peb ua nqaij thiab zoo kawg. Ib nyuag no zog, ib nyuag no zog tab sis ok thiab. Yuav tua coj mus noj dab tsi thiab? Peb Hmoob Vaj ua xaum yuav noj tsiab rau tag kis na, yog hnub Saturday tag kis vas thib 13. Es thov caw kwv tij sawv daws na, ib co pab tha lawv yeej siv zog kawg lawm los ces tsis paub li thiab na, yog ua cas lawm thiab ces tso li no rau nej sawv daws pom es tuaj na. Nej tsev vaj no xyoo pes tsawg os? Xyoo no xyoo thib pes tsawg lawm? Tsis twv li, ntev los lawm, 97 los txog li no xyov yog 21, yog na, 21 xyoo lawm, ntev kawg thiab na. 97 ntawd peb ua ces thawj xyoo no uas peb noj nyuj thiab sub ntawd. Tab sis ua los ces tsawg zuj zus ces xyoo no yog pab tha phooj ua ces rov qab noj nyuj lawm na. Peb tuaj tua nyuj, es hais rau cov kwv tij phooj ywg txheeb ze na, cov ho caw tsis txog los tuaj koom peb, peb yeej tsis xav li cas. Thawj xyoo peb ua ntawd tiam sis pab tha na, ho tsev kwv tij los tuaj na. Yeej yog sawv daws yog tswv cuab, sawv daws tuaj sawv daws txhob xav tias ua cas pheej tsis paub no na, ces sawv daws twb yog tswv cuab lawm ces tuaj, sawv daws tuaj sib pab na, es kom peb ib xyoo twg los peb muaj ib lub tshiab nrog zej nrog zos noj thiab, thiaj li yog peb kam ib pab kwv tij tias yog peb ho tsis muaj ces zoo nkaus li peb kuj tsis yog kwv tij thiab. Txooj, puas muaj lus hais na? Txooj Tub. Txooj, hais peb lus na. Muaj, peb noj nqaij nyuj ces peb noj xwb. Hais na, hais thiaj tau saib na, lwm hnub. No twb tso nqaij twb los qaub ntawm na, yuav noj hmo los. Ces kuv nqa tuaj ces kuv, koj nqa tsis tuaj thiab. Hmo no ces xoo kiag xwb. Pab na kawm tuaj peb loo hmo no na. Ua yus, koj txawm tsis ua qhab nab pem Xeev Phauj thiab. Ua li ntawd ho. Ntxoov Kaus twb ua Corona, koj ua Heineken thiab. Ces peb tsis pom kev hlais nqaij rau yog li os. Ua ces tsis no kuv tsis mus ho. Kuv twb mus na. Tsis mus na. Tsis mus lawm. Tsis mus lawm.